Kuburirwa nigo kwarurwe guchia sabasae gwituma na gwikarakaria sobogima bwabo anenekero bakurira masomo abo yechisemi chigoro gose university okuno kuburia kwarurwe kero gobwekia Jubilee oyubo igokorie kero kyobo jumbe nsemo ibunge ya West Mugirange County ya Nyamira Mheshimiwa Vincent Kemosi igariko yakwana iga kurwase county ya Nairobi maiga yokobekerwa egutwa ase ekonyora edigiri yerichiko Kemosi nigo bono harure ho segeta buna masomo tari obogotu nigo habwate obuya bwaye muri kitolinet nyambane namange andake buna basokire iga na boranyore chigasi nchigo chigosoka chiabango echia serikali gosase bararikwe igontagete ko baboria ebichane ebyebike banyare korengereria kuikarakaria incherende onye babwate bari gibesa nke bansire byasara bari baranyare gukora bintu binde komenta masomo bamenta masomo gukwana imeyo mucho Nairobi Kemosi omochirie serikali ase ogusinya gwikirania eira yarireta abasae gukurwa amabaga yemeremo guchia ase abasaya abo ase bono atebire ayo nigara chigwikirana ase eserikali yabo eyuba guchekorosi omwakonde onde bwensi nabe myaka arabe nabagosoma igontagete gosegeta abana bake bari chiskuru bono iga bakoromukia na bari bakorete chiskuru ngakiende batagete komenta masomo ntagete ko batebi ngabono nje ninje umufano muya wata mutwe gachimutwe erindegere menta masomo tanya ko babogotu na ndi masomo tanya ko babusa muntu ko yabwate na bokonyora nga watumikire bokonye community na bokonye gesa kuguchimutwe lakini ase serikali yemo maete igasie yemo yatebete yari gocha gukora no kwa ibichana chigasi icyanya terarikana paka gwikara bono iga omwakonde intwe chigete ngatogocha gosoe serikali egente getanga ntokora no ko make sure nga chigasi chiatokira abana bakore gose kobeka environment yengiya chigasi chitoka abantu bakore chinga kiechechyo Kemosi omochirie omubunge o West Mugirango Steve Mugaka ase ogusinywa gwikirani amagenderero ase nsemeyo anene ase atebire osinyiro gwikirani chinguru cyomurero ase abamenyi bensemeyo te konyarekana nga abantu is transformer ya yete metienyene ngafte metienye ene na dio mochumba go chakorete transformer akobekera abantu transformer kero yarimire negento kebwenete kobeku inse ya matukabere igorekero mochumba ako chigotebia abantu ngabono estima ya yete gose transformer ya yete metienye ene yaetire ngabono yana ria achire korete transformer omuntu buno yo abeiro mukaya aywe gasi ya mosinyire tokobeka abantu omosunte ase metienyene negento kebwenete kubekwa asa matukatatu igontagete koboria abantu baminto rora abantu bunaba igasi yasinyire abantu bakayagire kego iko mwakonde mubatumeka irindegere muirani abantu buna inche bamanyete gas tokonya abantu baminto irindegere West Mugirange gende for the first time in history na atebiri abantu baminto nga oburai bwa West Mugirango since 1963 bono nari tubwatu burai bwo muntu temanyeti egasi ya nukonya gwetanana akonya kunywa marua gweta gaste ya korera abantu omuntu buno ya abantu baminto njeta tuko basaba kego iko mwakonde tigatuchencho burai erindegere torete abarai barakonya abantu baminto arenayo otuguteirare enkwana yarigade gashagwa iyo ateba egati yabarai bakwamereria serikali nigo baraboro aseboigo akwaneire enkwana yaye omubunge okitutu chache South Anthony Kibagendi iyo arorekana kumuiraneria gashagwa naende ntebeiga narora goseno na arengande kero muske Kibagendi anyari tokwana manganande agashagwa lakini rende ntagete kote abantu baminto umaete mechi njanya kobanga kera ritu komorembe norororo into we are one single family one single family as a united opposition neba no ene mechiende ngotwarira mangana mwana oyo naboko nyoro bokiro ramiro rionde oyo bokiro ramiro oyo na ende gento kera akonya ase family buneyo no guikaransaamo twateberani nga ya ituwenete kwenda mutuga na ende gontagete goteba after twakorira mangana ayo anyarikana koba gose akwanwaria twaikaransire buna family ya Jubilee twaikaranse buna united opposition na ende twaigwananire kugenda mutwe tigatobe amo tukwanire igora mangana united opposition na ende twiranise chingana gose chinkwano chiranya de gutantania ekiombe kia united opposition obo mubwo mugusina kiegento keri kia mana bono iga twaikire stage ere nkongusana buno mugusi
ase turigereri nebisaku binde ng'aki togochi kwechoka gegoika omwaka onde lazima twechoke na intwe tugwenere buna omogusii itorechoke naende torasiku nebisaku binde ekero bagocha konywa ng'a omogusii bwebekire amo chikura chionsi pi oire omwana obo iga abanto baminto tiga totiga amang'ana ya ebitina tiga totiga amang'ana amange tobwate buna egesakwa tiga torabeka namo ase engaki eye ekiagera twanyorire egento gegotochigete kwebeka amo na egento eki getochigete kwebeka amo nokorigereria ng'aki tokobeka omosiko oito Fred Okengo Matiang'i oborai bwa ense eye omwaka onde. Koripoteria Ensoko TV korwa ase ekaunti ya Nairobi erieta riane Linet Nyambane.